Di sebuah hutan yang hijau dan damai, hiduplah seekor kelinci bernama Kiki. Kiki sangat bangga dengan kecepatan larinya. Ia selalu merasa dirinya adalah hewan tercepat di seluruh hutan. Setiap kali bertemu hewan lain, Kiki tak segan menyombongkan diri. Lihat aku, cepat kan? Tidak ada yang bisa menangkapku. Aku yang terhebat. Tupai-tupai itu bertukar pandang. Campuran antara rasa geli dan tidak percaya di mata mereka. Burung-burung itu bertengger di dahan, menggelengkan kepala mereka, mengamati tingkah Kiki dengan geli dan heran. Kiki terus melompat dan melonjak. Tawanya bergema di seluruh hutan. Di sisi lain, hiduplah seekor kura-kura bernama Kuro. Kuro dikenal sebagai hewan yang sangat lambat. Setiap langkahnya butuh waktu. Namun Kuro selalu sabar dan tak pernah menyerah. Ia sering mendengar celotehan sombong Kiki, tapi Kuro tak pernah marah atau berkecil hati. Kiki menghampiri Kuro sambil tertawa. Hai Kuro si lambat, mau kemana kamu? Sampai tujuan pasti sudah malam, hahaha. Kuro menjawab Kiki dengan tenang. Aku hanya berjalan-jalan, Kiki. Kiki memperhatikan Kuro pergi, ekspresi puas di wajahnya saat dia terus mengejek Kuro. Di tengah hutan, Kiki tiba-tiba berhenti, menatap Kuro dengan tatapan mengejek. Kiki berkata kepada Kuro, Begini saja Kuro, karena aku sangat cepat dan kamu sangat lambat. Bagaimana kalau kita adu lari? Pasti akan sangat lucu melihatmu tertinggal jauh. Hewan-hewan hutan bergumam. Lomba lari dengan kura-kura. Pasti kelinci menang. Kuro menjawab dengan senyum tipis. Baiklah, Kiki. Aku terima tantanganmu. Dengan senyum tipis, Kuro menerima tantangan itu. Ia tahu dirinya lambat, tapi ia percaya pada ketekunannya. Jauh di tengah hutan, sebuah garis start di lintasan sederhana, terukir dengan ranting dan dedaunan, menyiapkan panggung untuk perlombaan yang dinanti. Penghuni hutan berkumpul. Obrolan mereka yang bersemangat memenuhi udara saat mereka dengan bersemangat menunggu tontonan itu. Wasit memberi pengumuman. Persiapan lomba antara Kiki si kelinci dan Kuro si kura-kura. Rasa penasaran meningkat saat para hewan berteriak bersama. 1, 2, 3. Perlombaan antara Kiki dan Kuro dimulai, memicu gelora kegembiraan dan semangat. Di lintasan hutan, Kiki melesat berlari dan melompat dengan kecepatan luar biasa. Kiki meninggalkan Kuro jauh di belakang. Hanya sebuah titik kecil di belakangnya. Kuro berjuang untuk mengambil langkah pertamanya. Balapan sudah mulai menjauh. Kiki dengan mudah memimpin perlombaan, sementara Kuro baru saja memulai langkah pertamanya. Kesenjangan melebar. Kecepatan Kiki tak tertandingi. Upaya Kuro sepertinya sia-sia. Dominasi Kiki jelas saat ia terus menjauh. Sebuah bukti kelincahannya yang luar biasa. Di bawah sebuah pohon yang rimbun, Kiki berhenti. Matanya menoleh ke belakang, mencari Kuro. Hahaha. Kuro pasti masih jauh sekali di sana. Aku bisa istirahat sebentar. Dia tidak akan bisa menyusulku. Kesombongannya membesar. Kiki memutuskan tiba-tiba untuk beristirahat. Dengan santai, Kiki bersandar. Tak terasa Kiki akhirnya tertidur. Di saat menjelang sore yang tenang, Kiki tertidur. Dengkurannya yang lembut bergema. Kiki tidur nyenyak, tidak menyadari dunia. Dengkurannya adalah simfoni istirahat yang lembut. Di bawah terik matahari, Kuro tetap bertahan. Tekadnya tak tergoyahkan.
Sementara itu, Kuro terus berjalan. Selangkah demi selangkah, dia tidak pernah berhenti. Meskipun keringat membasahi tubuhnya dan kakinya sakit, Kuro terus bergerak maju. Dia melihat Kiki tidur nyenyak di kejauhan. Tetapi dia tidak tergoda untuk berhenti atau mengejek. Kuro hanya fokus pada tujuannya. Kuro semakin dekat dengan garis finish. Bisikan berdesir melalui hutan saat hewan-hewan terkejut menyaksikan keunggulan Kuro yang tak terduga. Perlahan tapi pasti, Kuro melewati Kiki yang masih tertidur pulas. Segera, Kuro terlihat di garis finish. Hewan-hewan hutan bersorak gembira. Kuro menang. Kuro menang. Gemuruh sorak-sorai penonton mengejutkan Kiki. Kenyataan hasil lomba menghantamnya saat dia berbisik tak percaya. Bagaimana mungkin? Kuro berdiri dengan penuh kemenangan di garis finish, dikelilingi oleh kerumunan hewan yang bersuka cita. Sorakan mereka memekakkan telinga. Kiki mendekati Kuro. Wajahnya dipenuhi penyesalan saat dia menyentuh cangkang Kuro dengan tangannya. Kiki mendekati Kuro dan menjabat tangannya. Cerita ini mengajarkan kita untuk selalu menghargai orang lain dan tidak pernah meremehkan siapapun, karena setiap orang punya potensi untuk berhasil dengan caranya sendiri. Ingatlah teman-teman, jangan pernah sombong dan selalu berusaha dengan gigih untuk mencapai impian kalian. Sampai jumpa di cerita berikutnya.